Na·simang skanggipa withdraw ka·ani receipt-ko niangchengbo. Ia na·simang receipt from-niko nibo, ian Roost application-niko anga withdraw ka·ane. Na·simangna withdraw proof anga video-ko ra·baha. Hello ripengrang, nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Jemangan Roost application-ko jakkalengachim, update gital sokahamo. Ian aro nambatroroenga ia application-de, maina tangkarangko bang·en on·engamo. Da·ode na·simang iano free cashback-rangko tangkarang kamaina gita man·gen. Na·a mamungko dakgija bisongni cashback on·arangkoba na·a tangkarangko kamaina gita man·gen. Jemangan ia Roost application-ko jakkalengachim na·simang da·ode tangkarangko bang·bate kamaina gita man·gnok. Aro jemangan ia application-ko download ka·kujachim na·simang description link-chi re·angna download ka·bo. Indita tangkarangko na·simang kamaina gita man·gen. Da·ode na·simang iano skanggipa niangchengbo, iano nibone. Iano offer on·enga. 2500 na·a add ka·genchim ong·ode, tangka add ka·genchim ong·ode, 225-ko cashback free. Na·a iako add ka·genchim ong·ode, 225-de free na·a salsani hajirademo. Ian dakerang offer on·enga. Una agreba, na·simang iano nikna gita man·enga iano. Ia transfer ne. Transfer ong·ode batan, iano cashback 18.5% on·enga. Chanchitbe na·a ia withdraw-ni tangkako ia deposit-ona na·a deposit ka·pilna gita man·gen. Uniba cashback bang·e man·gen ne. Anga da·o na·simangna dake mesokgen. Iano transfer-gipao iano click ka·ataibone. Iano click ka·atbo, iano na·a bata 2000-ko gapatbomo. 2000-ko gapat ong·ode, bata na·simang ian nikna gita man·enga, ia cashback-ko ne. You are 296.6 man·gen cashback ne, ia deposit ka·ani. Ia tangkade deposit-oan napaigen ne. Da·ode anga na·simangna withdraw ka·e mesokgen. Withdraw ka·oba cashback bang·e man·a ne. Da·ode 2000-ko anga withdraw ka·e mesokgen. Ia 2000. 2000 withdraw ka·genchim ong·ode na·simang ian nikna gita man·enga. Ian ne 100% cashback donga. Iano anga next dakataigen. Uni ja·mano na·simang ian name dake niboha ne. Da·ode na·a iano deposit ka·genchim ong·ode ia application-oan na·a Roost application, ia deposit wallet-o deposit ka·genchim ong·ode, ia cashback batako man·gen. 296-ko cashback man·gen. Indiba withdraw ka·genchim ong·ode, na·a bata man·gen. Ia na·simang ka·mao nikna gita man·enga, 96 cashback-ko man·gen ne. Ian dake, da·ode na·simang ian dake cashback-rang on·giparangko tangka kamaina gita man·gen ne. Da·ode anga na·simangna, na·simangni mikkango withdraw ka·e mesokgen ne. Na·simang mikkarang gam·ako knana gita man·enga, mikka waenga, kema ka·bo ne. Da·ode anga na·simangna withdraw ka·e mesokgen 2000-ko, na·simang iano sike bataibo ne. Ian application-de namanchara na·simang download ka·bo, download ka·emna jakkalbo, withdraw ka·naba jol·okan napaia ne. Da·ode successful ong·aha. Na·simang nikna gita man·aha, sokahamo, ia message-ba sokaha. Ian dake na·simang withdraw ka·na gita man·gen ne. Da·ode na·simang nikna gita man·aha ne. Anga withdraw ka·manaha aro cashback-koba man·pila. Da·ode na·simangba ia application-ko jakkalbo, jakkalemingna na·simang tangkarangko kamaibo ne. De, iakosan anga na·simangna uiatai gitalgipa update ong·aha. Unigimin na·simang download ka·bo, download ka·emingna tangkarangko kamaibo. Mikka waenga, gipin video anga na·simangna iani gimin name dake tale video-ko ra·bataigen ne. De, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.